rigueur, quel orgueil insensé t'égare de la sorte, et tant une puissance qui n'attendait de toi que tendre obéissance. Ses accents, ses regards m'ont moi-même glacé, sa fureur, la façon dont elle a menacé, songe donc. La façon dont ce bassin miroite. Qu'importe le miroir des nymphes au sein moite, songe donc, songe mieux quels étaient ses regards. Sa fureur te commet au plus grand des hasards, elle a prédit un sort qui tiendra lieu d'exemple aux êtres que l'orgueil fait mépriser son temple, aux êtres dont l'orgueil est un reflet du tien. Elle a quitté ses bords, où rien ne la retient. Eh bien, à deux toi donc, et rejoins-la de grâce. Les herbes de ses pans conservent la trace. Alors ressaisis-toi, recouvre tes esprits de ton courage épars, rassemble les débris, rappelle dans ton cœur un reste de tendresse, et cours, et reconquiert l'amour de la déesse. Arbre, c'est trop d'ombre entre Aphrodite et moi. Quoi, sans en témoigner, plus grande ombre des mois? Trop d'ombre, c'est trop d'ombre entre elle et moi, te dis-je. À y rejoindre rien, en rien à ne m'oblige. Fleurs, feuilles, quelque arrêt que vous en prononciez. Mes vœux sont qu'à me suivre, enfin vous renonciez. Tant de rigueur, d'orgueil, vraiment touche au prodige. Toi, le tribut d'amour que son amour exige, la nymphe t'abandonne et tu ne bouges pas. La nymphe te délaisse et porte ailleurs les pas dont tu l'entends froisser des feuilles bientôt sèches et qui bientôt perdront cette race pourtant fraîche. Les ombres que mon cœur conçoit de tant d'amour ont d'autant moins de peine à m'en cacher le jour. Un jour que j'avais cru promis à tant de joie. Mais un franc jour, il est de si fragile soir qu'à travers bois et vents me soient tout grands ouverts les noirs, les froids chemins qui mènent aux enfers. Ne sais-je pas assez combien chez ceux qui s'aiment de troubles, de tourments, les traits de l'amour s'aiment? Ne sais-je pas assez ce qu'est d'être Adonis? Moi, le malheur de ceux dont je suis né le fils, moi, tout au vain récit de cette nuit funeste, à la faveur de quoi fut consommé l'inceste. Seul que je ne vois l'amour n'accuse que le sort qui conduisait ta mère et te conduit encore. Maître, pleure encore sa chair incestueuse, vois, juge dans son cœur quel gouffre la nuit creuse. Vois, maître, vois en moi ta propre chair. Ira, vois, fruit de cet amour que l'ombre t'inspira, ce qu'entre un fils et toi tendent les vents de chaîne, ce qu'entre un fils et toi font s'enchaîner de haine, et feignent d'accorder sources et vents de bois. Fleurs, feuilles, tant je tremble, échappent à mes doigts. Voilà ce dont le vent me vient conter l'histoire. Ces plaintes l'ont gravé au fond de ma mémoire. Ne m'en crois point cacher l'horreur en attisant. Adonis, il s'agit du présent. Ces trônes offensés de tes refus profanes, à nous venger de toi, cette loi qui nous condamne. De quel œil crois-tu donc que les dieux puissent voir tout leur charme sur toi de leur récent pouvoir? Ne va pas ajouter au malheur d'Aphrodite le malheur d'une fin que les vents t'ont prédite. Redoute, crains celui dont trop humilié, son cœur s'est dû résoudre à faire l'allié. Va, laisse-moi ma chasse, et c'est facile, joie. Va, ce trop rugueux le sanglier, c'est soi. Ah, quel vent froid se prend aux arbres agités, et ce vent froid te cherche au bord qu'elle a quitté, vois. Songe vain, reflet que la moindre âme efface. Flatige! Quel quatrain qu'offre à tes yeux la chasse? Croirais-je que ton cœur ne puisse être éclairci des peines que lui-même il se choisit ainsi? Croirais-je qu'il prétende à de si mois trempés que tant de torches d'or déjà soient étouffées, et quand la source vierge tu le regardais, ton Dieu, près aux lueurs des vieux sceptres d'Hadès, ses rougeoyantes fleurs, ses roses rouges sombres. Oui, moindres en tout point sont les attraits de l'ombre.
espoir que je puisse être un dieu. Sois donc, au-dessus de tous, le Dieu que tu peux être. Sache, pour Adonis te faire enfin renaître, ce jour, lui, n'a d'éclat que pour te rendre heureux. Feuilles fleuves. Mes désirs se vont détruire entre eux. Je tremble de briser la branche où je m'appuie. Tu trembles, mais tremblant, ne fais pas moins en pluie, branche tes bois tombés. Oui, m'échapper des mains. Et puis joncher encore descente des chemins, dont maintes foisons sans autre ombre d'ombre. La mainte revêtue la tête moite et sombre. La vôtre fait son pas s'entendre d'autant moins. Puisqu'un si grand amour est digne d'autres soins,